Shalom, horasma dihita amanginang, taparadema rohado pikirata, lau memasuki saat teduh, martang yang nahoho mahita di gudulata. Amin. Huria nani haholongan nitu hatta, tongon di bagasan sadarion marlas niro hahita di pesta paduahon parningotan ni haheheon nitu hatta Yesus Kristus nungatu kulus sakak ni debata marhite anak nana hehe diari patuluhon ibanado na patupahon haluota marhite pardengadata doho debata songon pandidangion ni si Maria namandok nungahuida Tuhani jalanung ngatutu hehe ibana anggiat ma songon panindangion ni si Maria panindangiota asa masih hohot hita maka perseai bana ganung ari atong hiras marohata ala nunga hehe Kristusi sian hamateani taidehon ma hamonangan ni Tuhan Yesus na manaluhon hamateani mare de mahita nunga hehe Kristusi. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangi dohot tanoon amen nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana aryo do na jinadihon ni Jehovah marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi batu naong binolokon ni akapat di bagas imagabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halongangan doi anggo di matata haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan di bata para sirohan na sumurung didok hatamdo ikon manaun hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tu hasangapon say parohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahut hami dihapor siaun nature asa toktong makirim dihaheheun dohot dihasangapon sogot dihilonmu tuak kana persea diho amin.
Tangion hamuma patik ni debata di pesta paduahon parningotan haheon ni Tuhata Yesus Kristus sadarion imasian sada korika saplonom ayat 10 sada sisiri hamuma Jehovah dohot hagogonai toktong malului hamu bohina rak mangidogugo mahita tuado parni debata laho mangulahon patik nai Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahubar tu patik mi. Amin. Tato potima dosata tuado pan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan abonat. Para siroha jala perdinggan basa doho. Asi maroham dihami. Jala marpangulahi maroham mi dahami saluhutna. Hupar hatu to hami do masai gudang do dosa hula hami. Di papatan hodo tu hami hanguluan. Alai jojok do hutu dalhon hami lahu mangului hisap-hisap ni roha sabing. Ali Tuhan saya sama saluhut na dosa nami. Ale Tuhan saya asih maroham di hami jala bagogoi hami mangulahon na inaroham biroham. Saya jojok do hu pasangasahon hami diri nami di ngulu nami marhite gugu pikiran dohok nadong di hami lau pasauton sakap nami HP jujuk do dang di bagasan sakapmu sakap nami jaladang adong hapursion nami tuho. Amai Tuhan saya si maroham di hami jalada bagoi hami mangulahon nahina romong biroham. Lilu do hami songon biru-biru na masih tondong dalan nabi Dumeng gando di rohanami mamereng hahurangan ni dongan nagumudang HP hahurangan nami sadiri dang pareso ami. Ali Tuhan sai pai baru mahami di bagasan ho ala boto hami dubenga dosa kamu di ngolu nami di baheni pasonang jala apuli mahami akan ani hukum ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Molotung adong namar dosa.
Adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do perdenganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatan na di kijang. Epistel di Minggu Sadarion tongon di pesta Pasca Paduahon tersurat di Sada Petrus Sada ayat 3 sahat rodi ayat 12. Pinujima debata aman itu hatta Yesus Kristus nau manubuhon hita padua halihon sian godang niasi ni rohana mar hite hahehion ni Yesus Kristus sianak kana mate sama pakirimon na mangulu hita. Isitayawan ng malontong naso malinda naso ralomalos nasinipan di banua gijan di hamu. Ay diramoti do hamu hinorhon ni gogo ni debata mar hite hapersiaon asasahat tu haluaon naong radi si papataron ditiki na parpudi. Ido ihalasan kamu nanape masa kamu kesakin nuai di bagasan ragami papanggunan molotu ikoni. Ay nang jupang do hatuaon ni haperseaon muna. Nadul marga siang sere na somarpanahan nang pediuji api. Bahen puji-pujian do hamuliaon. Dohot hasangapon dihapapatar ni Yesus Kristus. Atik pes sodung di dalam ibana dihaolongi hamu ibana nahina osea namuna nang soy gida hamu ibana nuai gabe mariagen do hamu di bagasan halalas ni rohana sesataro atau jalan atau gabe jalon muna dos ujung ni haperseon munai ima haluaon ni todi muna. Ima haluan diuluan jala pinamatna niangka panuria nama kon asini roha menurut kamu. Odo di pamanat-manat nasida manangadigan jala manang sadihari tikina dituduhon to dini Kristusi na di bagasan nasida nama katidakon hian aka hapersuhon na naing songgok to Kristusi rodiaka hasangapon na pudi dini. Bapata pe itu nasida dari nasida sendiri. Ihamu doa nirado tanam sidai lausi donam pinodoa biaka parbarita. Nauli doa itu hamu mahita-hita tonton di parbadia. Namu siguruna siang banua gijang. Masih walu akapa di suku mamairai itu bagasana. Ido sahatna martua do akan natu mangingon hatani debata jala nau peopsa.
ha persiau tei songon nani tidak kon ni dongata sa persiaon di sadok portibion rap mahita madok au persia di debata Jehova ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangi dohotano au persia di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasa sadai imanan itu buhon di si Maria naga begabia siaton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman di silatus namate terpajal do ibana di hau binar silang natu atu banua toru dong di tanom namula mangulu di hari pateluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamon di bata Jehova amanai pergugu naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumumi halak nang mangulu dohot namate au persea ditod di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot dagang ni halak nang mate dohot dihangoluan nasora suda amin. Dame ni debata na sumurung siang salut na roha ima mengaramuti aka ati-ati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tadi. Amin. Shalom. Dihamu amanami dohot inanami na hinakolongan Yesus Kristus tatagihon ma barita nauli di pesta Paskah na padua honon ima na tersurat di buku 1 Korin bidul 15 mamuka di ayat 20 jalan marhaujungan di ayat 20 dido semono alai nunga hehe Kristusi sian namate ibana do parjolo ni akan namodini ai songon marhite sian sada jolma songgok hamatean songonido marhite sian sada jolma haheheo ni aka nang mate ai songon na di bagasan Adam salut mate songoni di bagasan Kristus sude dipanggulu alai ganukma manghuton parjojorna parjolo Kristus dungi akan na di Kristusi di haroronai dungi ujungna disima pasatonna harajau ni tu debata ama dung jolo di pasohot nasa panggunggumion hahuasoon dohot hagugoon ai ikon mengarajai ibana rasi rasa dipatuduk salut muswi tutoru nipatna hamatianido musuh na parpudi si pasohot nai ai salut nado dipatuduk tutoru nipatna ale molo salut dipatuduk dido tadak madisi nasodohot
na patudukon salut tu ibana. Alai dum tuduk salut nai tu ibana disima dohot anak kisah diri uduk tu na patudukon salut tu ibana asa dibata gabe salut di bagasan salut ido saat. Dihamu amanami dohot inanami nahina holongan ni Yesus Kristus di bagasan lasti roha dohita molo jupang partikian mamestahon pardingotan hari haheheo ni Tuhata Yesus Kristus manang didok main pesta Paskah. Buasa ala marhite haheheo ni Tuhata Yesus sian hamatian gabelam takas madihita sihirimo ni pakirimot taih pabuwa dang hamatian be ujung ni ngulu ni halak na porsea alai hamuluan na sorasuda ido ubahin nunga talu hamatiani marhite binahen huaso ni haheheo ni Tuhata Yesus alani i tamama hita marsitabean hita sama hita madok selamat Paskah tutu nunga hehe Kristus Tuhatai atong amang inang melhudok kami selamat Paskah asara mahita mengalusi tutu nunga hehe Kristus Tuhatai salinai tutu nunga hehe Kristus Tuhatai dihamu amang dot inang selamat Paskah ma dihamu saluhutna haheheon sian hamatianido nagabi situhu manang puncak ni barita na binoan ni Tuhata Yesus Kristus tuhalak si ihuton ibana nunga di talon Yesus be hamatiani marhite haheonna jala haheon Yesus sima nagabe haluau ni jolma sian hamatian onma jamitani apostel Paulus tu huria Korin taringo tu haheheon ni halak nang mati sangado hati hai mardua pikiran halak Yahudi taringo tu haheheon ni jolma siana mati mardua pikir do manginang dang mardua holong sebagian adong nama dok adong do haheoni molo adok molo mati jolma ali adong musa sebagian nama dok dang tutui dang adong haheheon dung hamatian ima termasuk aka golongan halak sadusi ido uban gabriel apostel Paulus ma diterpuk tasadarion di sada Korin 15 ima ayat 12 114 dido marhua madohonan doeba sian tonga-tonga muna naso adong haheheon ni akan mate dung sanga binaritahon taringo tu Kristus pabuwa nong he dipahehi ibana siya na mati alay anggo so adong hahehiyon ni akan ng mati dang nahehe ng Kristus ay anggo so hehe Kristus siyan akan na mati rumarma jamita nami laus rumarma ng haporsyon muna alani di pertegas apostel Paulus muse di ayat 20 didok alay nunga hehe Kristusi siyan na mati ibana do parjolo ni akka namudingi lapatan na amang inang ima dasor ni pangajarion ni akka apostel taringo tu haheheon siya namate ima marhite haheheon ni Tuhata Yesus Kristus diamu amang inang ado parsitutuon na heheji siya namate na parjolo ima marhite nang didok nahian ditikirap Yesus dot akasisian na madok ikon pasahaton do anak ni jolmai tu tangan ni halak pardosa jala parsilakonon jala mulat mengulu maibana di ari patuluhon napa duahon iman dinalaho paropuan nama kalung Yesus tu tanomanna disi di idan nasida do nunga buka tanomani dang disibe batu nabulun na bermaterai nunga kosong be kuburan Yesus holan pangalilit
baki di Yesus na adong lisi. Sejarah doi amang inang, bukti sejarah. Na patuluhon ima marhite hata suru-suruan na madok tu paropuani ima una kamu mabiar ay huboto dilului hamudo Yesus non diparsilakon dang dison ibana songon na didok nahian pajunok habuma ida hamuma ingan pahayan na papaton ima marhite nang dipatari daun Yesus dirina dung hehe ibana siya kamatian moludo di Sadakori 15 ayat 6 dan ayat 1 ayat 8 na parjolos sahali tu lobi 500 dongan dungi dipatuduhon tu akasisianna jala dipatuduh muse tu apostel Paulus huria na hinaholongan Yesus nang hehe sen hamatiani manaik do ibana tu banua gijang ale rodo ibana muse mandumoi jolma akana modom di tanoman nabi akana mate di bagasan Tuhani paheyon nama muse ibana tu habangsa di bata na dihanguluan saliling dililingna alai di akana soporsea uhumon na do ibana marhite hamatian nasaliling ni liling Kristus hehe laho paheo kita dan hamatian be ujung ninggulu di hal na porsea di Yesus alai hanguluan saliling ni lilingna haheon ni Yesus tu hatai ido patu jolo ni haheon ni jolma siana mate barita nauli na binuan ni Yesus mamukasen hatu tubuna hamamatena haheheon na ima nagabe jaminan haheheon ni jolmai dumar dosa jolmai na parjolo manidok mai Adam na parjolo di debatado jolmai na ikon mate idok uban didok di rom onok ay 27 upa tinuhor ni dosa do hamatian asa balua jolmai sian hamatiani disuruh debatado anak nasadai Yesus Kristus Tuhan tai gabe si palua jolma sian dosa on mana kinuaran Adam na paduahon hamamate ni Yesus ido dalan ni debata manobus kita jolma sian hamatian jelma buah kita jolma Tuhan ngoluan saliling ni lilingna atau hamamate ni Yesus do mananuhon hamatian dihamu amanginang tentu mau do siat turuhan ni jolma baritaon alai haporsiaw ni jolma ido napaluahon ibana sian dosa dohot sian hamatiani hamatian dohot haheheon ni Kristus ido bukti na adung do haheheon sian hamatian atau martua ma nasa jolma na porsea di Kristus na mangulu do ibana sian hamatian asal ma porsea ibana jaladang holan di portibio kita makirim di Kristus si alai doho do nang di banua gijang anggo holan di tanah ondo hita makirim di Kristus si amang inang sasitongna jolma na dumangol do hita sian salutna dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan Yesus Kristus satu tikion si adung do pehalak no so perduli tu arisogut sudah tikina marabolongan sudah ariarina mengalului hanguduan di pardagingonna dan disarihon be ngolu partodionna alani ido di paing dutu hita manginang sejumolo ma dului hamu harajo ni dibata dohut hati goranna dungi tabahonon nado aka odeng Tuhan molo dilon dibata tu hita gajang di umur neng pakeot tamai mangalului ngolu todi marhite nama maritahon dohut makanguluhon barita nahuli tu tonga-tonga ni keluarga ta nang tu aka poparata
Apostel Paulus mangulahon parsuruon ni Tuhan Yesus Kristus marhite na marseting ibana. Borhat do ibana laho pasaton jamita barita nauli rap dohot akadungan na tu akas pilibegu gabe jongjong ma di piga-piga huria terlumubi ma huria di tonga-tonga ni wilayah kaisar manang kerajaan Romawi di tiki gudang do masalah di huria nai baru tubi alani di suraton ibana ma surat napatorakon barita nauli si Paulus marseding marbarita nauli marjamita menuraton barita nauli tu sude akajolma atong hamu amanginang hita pe na prosea tarjudo tu ulaon na marseding molo nang tutudo hita nang prosea di Yesus Kristus ikon tarida mai sian ulauta na marseding jumolo matu keluarga ta tu humaliang marhite-hite aka parangi do si bahenon nadinggan nuaing amang inang masa do hatahuton nuaing di bakso taon nang di Portibion ima taringo tu wabah COVID-19 manang virus corona atong aha mana boy patuduhonota na marsedi kita di tonga-tonga ni akadungata ima marhite barita na pahehion mulu ni jolma dan gabi mame kita marsak akadungata alay mangalehon pasahaton barita na positif barita na membangun barita na panguluhon asa mana kita diakan media massa asa unang talehon aka barita-barita susitongi gabi mabait hatahuton gudang pikiran marsahit ujungna gabi galima ibana alay buha mahita patuduhon na marsending marhite na membangun panguluhon aka jolma di tonga-tonga ni humaliakta na paduahon amang inang ima tapatuduhon matoktong roha para si roha oni tumulu ni jolma nagale ikon mampu do hita berbagi ana boy si bahinota tu aka dongata di humaliang atau ido mulu na marsinodang ido tada na toktong ibar marlas ni roha ala nong hehe Kristus Tuhatai atong las marohata manginang jala boima tapatuduhon roha na marlas ni roha ala nunga hehe Kristus yan amatiani atong hupaujo kami mabarita na ulion marhite na marede hita nomor 632 ayat sada. Tapasada marohata martagiang mahita tutu nunga heheho Tuhan sian hamatiani nunga dalu behamatiani marhite ahion ido nagabi haporson nami Tuhan hami dia kena porsia pe ikon hehe do muse dum hamatian atong moliate ma upasat rohan nami tuho ala holoni roham na sotara sami di tonga-tonga ni ngulu nami na palua kami sian dosa gay parjambar kami ditupal hanguluan atong lam ajari mahami asa boy hami pahehion ngulu nami
pahehion ngulu ni akadongan nami di tonga-tonga ni keluarga humaliang bangso na portibion marhite aka pambahenan do ngulu na dinggan hobar tulungan roham urupi hami Tuhan asa unang madati madeli rohan nami alayla marpos ni roha mahami disalugna aka ulo nami ganopari ali Tuhan di bata ama nami dao masya kami aka hatahuton mulutumpe jupang di hami nuain wabah COVID-19 manau virus corona nama bain sipata galihami alihami na porsia di Tuhan laptoto kami marhapurusan holan todopan kirim rohanami Tuhan anggiat matumibu marujung sude salugna aka wabahon di tengah-tengah ni permulaan nami boy hamuse Tuhan marlas ni roha di aka ulau nami di nalaho patupon aka kegiatan nami songoni raphan masaor di tengah-tengah ni jorong nabadai pos roha nami Tuhan nangpe patupahami pesta Paskah bagas na ibe Tuhan alai toktong do las rohan nami mamuji pasangapon guarmu jala las rohan nami neng mabaritahon barita haluaon dinauhehe Tuhan sian hamatian atong satu homa Tuhan saluna ngulu namion jalmangido hami gomos to depanmu homa na mangalehon hamalum sian persahiton dia karus nuhuriam Tuhan namar sahid lentu nasida gogo pasu-pasu ubah na pinangan do si inumon gabe hamalumon ma di pamatang masida moliate ma dihoon matang yang nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asima roham di hami amin. Tapuji matuhata marede mahita senpu ede nomor 672 ayat 1 laos tapapungu ma peliata. Tatangnya pun ma peliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami nagi banua gijang. Hodo haroroani saluhut silehun-lehun nadinggan. Dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian nanilhon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalumai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asa lampu tadahami
godang ni silihon-lihon mi tu kami. Asalam gigir muliati Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata amanami jala parasi roha, muliate maroha nami jala pujon nami ho, ala nang ditubuh kon hami padua halihon, sian godang ni asni roham, tupak kirimun na mangulu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si padua, jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihuton nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheyon nai, nunga talu si bolis, talu hamatian, talu banua toru, dang mabiar behami mida hamatian do sorokna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui, ibana do manogyo kami sian hamatian, tu haheyon sogot, alani i ubahin hupangido hami, se asima roham. Patogu maha porsyon nami maniuk barita naulii, asa unang ganggu roha nami, di nahubolos hami hamatiani. Sesungguli maroha nami, doh rohani dongan nami, asarap hehe hami, sian parohaon naburuki, asa tarulahu kami parangi nai baru. Sepasu-pasu mahuriam, do parbarita nauli, nama maritahon hahehion ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan apedem roha, jala hehe sian dosa nabi. Sepapos maroha nami maka porsiai, nang mardame jala mardomu hami Tuho, alani pardengganan na pinatupa ni anakmu. Sepasabam jala pamalu maroha nami, topa maroha na iyas, doto di namarsihohot di bagasak kami, asa tarhaja joko kami, nang pitor hami, alani hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Sesungguh lima pakirimo na mangulu di hami, asa terapul roha nami, marningot akadongan nami nang jumulun ni alakmu. Jala asa terapul roha nami, manaon si taonon di hasyanganon. Seapu lima akana matean, nadangol, napugos, nasomarina, akana mabalu, dohot akana malungun tu banua gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleya manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tu todim.
madihita sudena.